السلام عليكم. عليكم السلام. مانيك ا تكيت ا بلعيد؟ هياغ اودي ا سي بوبكر، نتابعن. مانيك ا تكيت كا ن تووري؟ هياغ نتابعن. ار غيد نتالا كا الف يغراض، نفكا افود ي تمارا، ارد يعفو مولانا. المهم، يزكا وشكا اد اك رغ س تمغرا. تامغرا؟ هي تسكرت س تسولا، يساعد ربي. ولكن س القبانك ان شاء الله ا ست تسكرت. نكي، يشقا نيت، ما را يكفي يلي س ومزلوط زود نكي. لا وزيد دا براهيم، هاتي تلا داس تفروخت. تخدم داس مشكايل. هاتي يسن ك تسن. يس اك تكيت وتكمي. وتكما اد كيغ، وايني ور سنغ يس را تيري يليس، اس ر ستاهلغ. هاتي باباس ار ان يك الغرض. ماني غ را ياف ما داس بدا يتخدام. هاتا يرزا. هاتا تامكرا. ها البني. واخ تانا ور تلي غ وكايو نو. اوا كت غ وكايو نك غيلاد. الله يهنيك. اد ياوي ربي ما غ يلا الخير. امين اودي ا سي بوبكر. ايه اودي. يكون يليس ن دا براهيم يس را يي تيري. وايني ماني غ را ت اف زود نكين؟ لي كان اخدام ن تغروت نس. ار د يتبي يمنسي ن وزرو. بلعيد! وا بلعيد! والله بلا يخدمني غير دا براهيم. اين را ديكري؟ لا، دا براهيم! ياك ور ديس تاست؟ اوهو ا دا براهيم. اوفيغ شي د افلان تاست غ يكي البالا. ور كيغ ساغر تاوساط د الكاشة، تنيت اوهو. اوهو ا دا براهيم، يس توفيت ار كا سوينكيمغ. ياك ور د الفلوس اك يخصان؟ اوهو ا دا براهيم. غار ا دا براهيم، ريغ اد دارك سيكلغ يليك ف الصوت ن ربي د ورقاس نس. او ما راد اك نيغ. استقساغ يغ تقبل. يغ اوكان تقبل، اد اون يساعد ربي. يلا تيقن. لكمي، كملي مي كانت لكمتي س تكمي دار يمكلي. يلا. اكا كمل غاكالاد، هاي، غيلا. يلا. هاي. لازم غاكالاد. واحد ساعة. السعدية؟ وا السعدية؟ نعم ا بابا. يس اغ تجوجت يليك راه ما يزاد وغس؟ ايه ا بابا يوجاد. اما بلعيد يوشكاد؟ ايه يلي يوشكاد نيت، يتابع يدوكان. يسينا تي يرا ايتال. واخيرت، هي راه نشتا مغرا دار بلعيد. غدار سولا دار ما يلي. يخ تقبلت اس ر ستاهلت. اشكو يضال لكم داري الزمان. اوهو يا بابا. نكي زون انا وان ور اس ر ستاهلغ. نكين ا بابا ار تمناغ كرا يان يطافن العقل نس. يكا اركاز يشاطرن. ور د زود بلعيد. اوهوي. وا كمينا يلا يسن. كمي د الخاطر. اين يكان الخاطر ما يلان. هي داصني غيزر كرا مان ياضني. دا براهيم. يا ربي تيغرادين وكان ولا سوداك خدمة. كيعاون ربي. غانا كيسي لانا يوي. الطمس تيغرادني غيلا، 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 غيلا. تابعي. قيت تاني ياضني. ولا انت. زيد نوان ياضني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. منشك يربا يسكار السكر كيلو؟ 130 ريال اكما. اي. اما يربا ور كي يخصا كرا وخدام؟ اوهو يا كما، ور يخصا وخدام غيلا. سير سمو، فإن وانا يخصا غينا تيدي تاوي. اما السردين د المطيشة منشك اد اس كفان؟ فانا ساق ما تيسع. سيرو، سير، اد ور تقلب تاكينو. اكي كورك صغير نص كيلو. كوهدو ربا سي سعيد. هاتي بو تحانوت يخصا اد دارس يلي الخاطر ن ميدن. اهلي ور يزيري دينان. اوهو يا دا ابراهيم، ور يكي زود دانا واد، اللي ديوشكان ور يلي نتا يقدر ور يخدم. رد ايت خدمت ا ولدي؟ اوا، ايه. ماني تكا الخدمت ربي لي غ راد دارك خدمة؟ اتفع الطيارة زيك صباح تسكر نتا مارش. تيل ميكان غدي تيل الكرتون. اوهو تيتقي. يزي ربي المعقول الجماعة. تسنت وكان نخدم مازال فاد ماني كتيا. تصنع برتا كال دوزرو، ار تروح تفوك. هلي؟ صافي، ربي راد دارك خدمك. إنو كان تيغراد اسم داران شوية. يلا، ولا الحلقة. وراي لي غير الخاطر. واخا، راد دارك شتاغ ربي، راد دارك خدمك. أوا يلا، تابعي. سي سعيد، سموني كل الخير، نحشاك وشاكي، الصبح ربي، أدي وريا. واخا. يلا، تابعي السوق، غادي ندور السوق، يلا. واخا ربي، بسم الله. كعاون ربي بالحنان. Dda Brahim? Yak ur d-is trmit. Irwas ukan izdɣ ikan. Ẓriɣ k tarkt kullu. Ar aṭerbuc nra. Hati. Hati illa ɣid uṭerbuc ljdid. Nekki dayma iɣ dar yucka uxeddam, ajj i wad ar tssirdn. Dayma iɣ dar yucka uxeddam, ar as-saɣeɣ aṭerbuc, saɣeɣ-as kullu ma t-ixṣṣan, hak. Fjij helli. Ak isserbeḥ Rebbi a Dda Brahim. Wa ẓriɣ a Dda Brahim, tella lɛemmart ɣ tmazirt-ad, tbarek Llah. Ma s ak-ibayen? Ẓriɣ ar ɣalli d ufgan, tbarek Llah, lli d isuqqen. Iɛemmer ssuq, tbarek Llah, ya. Tbarek Llah, ya Rebbi, tbarek Llah. Iɛemmer ssuq. Tesdut. Rwaḥ ar as-ga tesdut. Iyyih a Dda Brahim, ak isserbeḥ Rebbi, iyyih. A Dda Brahim. Dda Brahim. Nɛam? Aya nsi-naɣ ɣan, ḥrat fell-as nzri. Ad awd ig Rebbi, ma iɣlli-naɣ ɣan. Willi f ḥrat nzri ɣila. Willi xedmen ɣi? Iyya. La ḥula wala quwwata illa billah. Wa sul nit medden nit-inaɣ ɣan. Wa nekki s lli sawleɣ a Dda Brahim. Irru, ad awd fell-ak iɛfu Sidi Rebbi. Amin. Ɛyata, ur igi Dda Brahim ayan d-ikkan ɣinna? Nettan ayan. Mac ma iga urgaz-a lli d-imun? Ur d awltma ssneḥ, ur jjun ikka ḍewwara. Irwas izd axeddam ljdid ayan. Tɣẓant ukan a Jemɛa. Belɛid, ur sul dars ixdem. Hati yelli Sseɛdiya ur irin a sers ittahel. Ɣaynna f tifel, waynni ras sul tigriẓ. Wali yelli Sseɛdiya ma s immal ugayyu-ns. Ar teqqel ḥaqqan s kra iwis n lwazir a sers ittihel. Nekki beɛda, mla d-iska ufiḥ kra urgaz a yi-ittahel. Ini-as a iga bukaḍ, neɣ iga kucam. Awa yallah, ukan anfet-d aḥdur af nɣi. Hati tigmmi igellin lḥajj Brik aya. Ad t-awd irḥem Rebbi igellin. Snat tferxin ad llin maqqar ad d-ifel. T-irḥem Sidi Rebbi. Ma d ak-iḍhern ɣ tgemmi ad, is tga lemliḥ neɣ d uhu? Ur iɣ id-iban kra n tgemmi lemliḥ ula kra n tgemmi meqqurn a Dda Brahim. Uxrib ukan aya. S ma teskart, gwiz, gwiz, gwiz izɣin. Wah, ur sul trit ad dark xedmeɣ, ur k sul ixṣṣa uxeddam. Nekk a wddi ur sul ixṣṣa uxeddam ula ṭṭacrun. Gwiz helli. Ak iɛawen Rebbi, gwiz. Awa, raris ɣilli ɣid i tiwit, nekk hat ur ɣid xalḍeɣ mani. Mani s ra k awd irareɣ? Yallah, yallah. Yallah helli, imma xtad n ddurad. Ɣar as t-ifukku Rebbi. Amin. Iyya. Aḥbibi rad ikn-muniɣ, d lhawa gik illan, qawiyat-iyi druni, niɣ kunniwi darnɣ. Aḥbibi rad ikn-muniɣ, d lhawa gik illan, qawiyat-iyi druni, niɣ kunniwi darnɣ. Ddiɣ yan uzunzar asif adrar asnṭɣ aṣṣan, niɣ labudda gis nmmus. Nẓra jdi gulama. Kn-muniɣ, d lhawa gik illan, qawiyat-iyi druni, niɣ kunniwi darnɣ. Ddiɣ yan uzunzar asif adrar asnṭɣ aṣṣan, niɣ labudda. Ak iɛawen Rebbi a Bukaḍ. Aḥbibi rad ikn-muniɣ, d lhawa gik illan, qawiyat-iyi druni. Rwasit ɣad nekk is iga ṣṣaḥt. Ma igan ṣṣaḥt a Dda Brahim? Anufl. Iggut yic unufl. Wah, ssiyid isfa ukan tzid-as a Bukaḍ. Wallah ur sul dik tsuduɣ. Hak tsuduɣ ɣer ki. Sir a xuya, rak tabaɛ ɣer ki. Zayd. Irru. Irru. Sɛdiya, wa Sɛdiya. Nɛam a baba. Ya mrḥba illi. Ɛla slamtk a baba, tuckit txṣṣa. Allah islmk a illi. Cnu izan xrida. Ih. Hati iwiɣ d uxddam ljdid. Hati tuɣa d ismuna. Ih, waxxa. Han ccabuc ns ɣ uswari. Yalla, bismillah, kcm. Bismillah. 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 Mrḥba bik. Bismillah. Ya Sidi Ṛebbi, Allah, Dda Brahim, irbba usiz, ssakfi diz lgaluc-a. Wa hati ixṣṣa-k uxddam ad ak-ittkisn lgaluc, nra ak-t-iqqn. Tawḍ ur ṣṣbeḥ bula ayyun-nni. Hawaya. Hya ɣikli, ɣikli, ur tawḍ. Hata yiwen ay ɣad, ur igi ɣad lgaluc-nni. Ma gis n tkiḍu. Lgaluc n jjan. Zayd, zayd. Ma tinsɣi. Allahumma salli ala, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ɛla sslamt a amɣar. Ur akk ẓriɣ ɣass-a ɣ ssuq. Ur akk sers ftiɣ ɣass-ad. Ur da illi ma gis skareɣ. Hin ur dark lflus. Hannu ay argaz-ad, han ur tt-tiwit ɣ walu. Iwin-t kullu tarwa n midden ɣ mad asn ittṣaḥan. Tawit-it kiy ɣ iṭṭs. Walaynni, han tḍerrit ɣar agayyu-nc. Zayd, zayd dar uxddam ljdid, hati iwiɣ-t. Hat ɣ lbit ɣin. Har t-nacka. Sslam ɛlikum a mays mnk. Ɛlikum sslam a mays mnk. Nekk ismi Hemmu. Nekk ismi Ḥmed. Baba nit adda d itmun ɣ ssuq. Ad igan tamazirt i Ṛebbi. Ifulki. Nekk lliɣ d Uẓru. Ahya, is agi iṭṣṣat ula? D Uẓru, iɣ ar d miwna gis ttilin d igelgizen, ahya d gis lḥacarat. Kiy ukan ay gan lḥacarat. Sala lḥacarat lmuḍirra. Wa hata dwar-nneɣ mu ttinin d Uẓru. Awa berrek, dar tmara, mniɣ tuggar giɣ tlaḥ. Q tammara nekki d isati yan anga. Hati ssneɣ tessn-iyi. Wahlih mckaya. Is ad aqrad? Uhu, trabublika xedmeɣ. Ar sɣarɣ iɣarasn-a, mniɣ tuggar giɣ tlaḥ. Iya ur ad aqrad, ur tsalat kra n twuri. Hiya txeṣṣa-k tɣellaft. Sɛdiya. Nɛam a baba. Aywa yelli, Sɛdiya, tujad kra imensi? Ih a baba. Hati iwiɣ d uxddam ljdid. Wayen ibayen gis is iga kra unafar. Ggawr, ggawr a baba. Ur as faqaɣ illa ɣ nekcem d uḍwar. Ma s ak gis iban a baba is iga anafal? Nufa-d yan sin ar qqaẓn ɣ yat lblaṣt. Sul nnit. Inna yan sin mmutn ɣi. Iɣzan-ak a baba. Sin midden-nni ɣ mmaɣn, mra tn ifukku. Iqqan dayen ɣ yan nsn yan. Iɣzan. Imma yan nufa-t-id ixdem ɣ ugens n kra iknaritn. Isfa ukan, inna nṭṭan ibukḍ. Ih a baba. Iɣ d-yiwi Ṛebbi ḍrn-asn isennanen ɣ wallen-ns, mra ad asn-d-ikkis. Ɛla hurra ibukḍ. Ɛfak ma yelli. Llant ɣ ugayyu n murjus nɣ is gis llant. Imma tigmmi i igellin Lḥajj Brik, lli igan tigmmi n lemliḥ. Inna ntta tga ɣar tuxribt. Tigmmi i igellin Ufqir Ɛli, lli igan ɣar tuxribt. Inna ntta tigmmi n lemliḥ. Ur tessent ɛlac a baba? Lḥajj Brik iṭṭaf ɣar tifrxin. Iɣ tahlent tfrxin ddunt s tgumma-nsent, radfent tigmmi n babat-sent txwa, iqqan dat g lxla. Imma tigmmi ufqir Ɛli, afqir Ɛli nttan iṭṭaf ɣar ddrrit. Ra kullu sul tahlen tarwa-ns ra ṭṭafen tarwa-nsen. Lli ra iɛmmar tigmmi-nsen, smɣuren-tt. Awa hiya nekkin a yelli igan anafal. Imma Hemmu iṭṭaf lɛaql-ns. Ak-m a yelli iṣṣabḥ Ṛebbi. Jjujad-aɣ imensi. Fkiɣ-am rrḍa ad am-izwar iggar-am. Ɣar ad awaman iɣ ad lli tessent ad tgnut. Ak-iɛawn Ṛebbi ass-nna mmuteɣ. Ini-yi, mani ɣ nna iwa Mesɛud teksit ar luqt-a? Wala inna mani ɣ nn ksiɣ, ksiɣ nna ammas udrar yudren. Akkin gis iluḥ Ṛebbi, ur ak tessent ad t-tnnit, ɛad ad t-tlkmt, adrar n Derna isem-ns, ur ak tessent mani ɣ d-yucka. Nekki ma izadrit, inna iɛjben ksɣ nn gis. Yak cebɛant ulli. Baraka. Waxxa iwa ifiɣ-ak rrḍa. Amin. Is daymi iɣ ilkm lɛid meqquren, rad zzenzeɣ iɣid lli bu wamar lli sɣ sers n kra iɣid yaḍnin ma munqer s ass n lɛid. La ḥawla wala quwwata illa billah. Is da iwa Mesɛud, ur jju trit ad ṭṭift lɛaql. Max ad ur nɣer s iɣwanna nit? Bla sul teddit ssuq, ar gis tzenzat, ar gis tessaɣt. Hadi sad li kan iɣ ayna ini cid kra ma sɣiɣ tajllabit ass n lɛid. Im Ṛebbi ad ak-issels ifergan. Is ar tjujadt kra imensi a yelli? Yujad a baba, ɣir zayd ɣer d-iḥma tackim-d ad necc imensi-nneɣ. Amma za axeddam a yelli, acu ur t-ittut? Axeddam-nna yedɛa ad is-icaṭer. Wellah ur ittekka imensi ad imin s ɣassad. Ad nẓer cṭarat lli dars llanin mani mur ad t-slekment. Ukk, ukk, a yelli, ḥetta udayen ur as-karen ɣika. Ɣassad ad d-idarna iruḥ uxeddam igellin, ad as-nessik imensi. Ɣir zayd ɣer d-iḥma tackim-d ad necc imensi-nneɣ. Imma axeddam-an, ɣassad rad as-kemmleɣ cṭarat-nnes. Iɣ k-iseqsa, in-as lɛada n darneɣ, axeddam iɣ darneɣ yucka s izwurn ur icta imensi. Waxxa a yelli. Nɛam a baba. Ha uckiɣ-n. Bismillah a baba, aɣrum. Bismillah. Ay, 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 ad aɣ awddi iḥfḍ Ṛebbi ɣ middn-ad. Walkm n tuẓga gn iḍ ur tajjun cci imensi. Yak ur d-istɛwln wid f wannaẓ umṣbaḥ. Hati tizi n ssḥur-a, amma tizi imensi, hati tezri. Neɣ d-is yakk ɣ itettun. Allah irḍa ɛlik ma yelli ula taṭajint-nni. Wellah ar tidga. Ini-as Sɛdi ma ixṣṣen taṭajint-ad, is zzit lɛud niɣ d lesyur. Uhu, liṣans aɣ t-id-tessenwa. Ma ttabi ifadden, fk-aɣ-d ad nessired. Hemmu? Awa, tmyart cwiya? Yak ur k-yaɣ usemmiḍ? Umar ad ak-iniɣ a Dda Brahim, ad aninu ukan am wi iḥawel usemmiḍ. Awa nekkni hati lɛada-nneɣ ass-nna izwaren iruḥ darneɣ uxeddam, ur a darneɣ icetta ula ar darneɣ issa. Ad tinit a Dda Brahim. Max iza wedda d ur tinit ad d-ali skir ɣ lplan uḥlig-inu zzeɣ ssuq. Awa wridi ur dar tilli bla tṣbert. Ar zik ṣṣbaḥ ncallah nawi-k-d lefḍur. Wa yemma tigna tsenfut. Hati rad tmatti zik. Hiyya rad daɣ nuri ssuq lliɣ rad nmmatti zik. Uhu, rad tmmattit d luxt-nnek. Ɣar timensiwin, ma ad tgent? Ah, kra ifadden. Ma k-yaɣn a Dda Brahim, ma s ak iga lḥal, ma yaɣn ifadden-nnek? Mac tad inqqa ifadden-a. Ɣar ad fell-aɣ yeɛfu Ṛebbi. Ur jju nit tsukit dar kra uṭbib? Ur illi ma id ur kkiɣ. Ggammiɣ-asn asafar. Am ur jju asn turemt asekkif iẓran? Manwa? Asekkif iẓran? Uhu, tagella n labrik id as a iyi tnaṣt. Uhu ya Dda Brahim, ḥaca weddi is a gik ttṣaɣ. Is illi ikka-tt-in igellin n jeddi ḥetta netta. Ar t-nqqan ifadden-ns. Awar issa asekkif-ad iẓran. Zzeɛ akud-an a weddi a Dda Brahim ur jju sul inna ḥḥa ifadden-inu. Awa asekkif-ad iẓran, ixṣṣa ad t-jerrbeɣ. Awr imil yawi-d gis Ṛebbi ccifa. Awa iss ma tskart. Zayd awi-d irukuden. Nekk ar ad t-issnu s ifassen-inu, acku nekk as-t-in-ikkan ar t-ssnwa igellin n jeddi. Tawid digs iẓran. Hati ur a yili bla ɛla xir. Ɣana gis illan. Tawayt tgmi ad ran ad yessgin imensi. Nnan-ak iga lɛada. Wala inni ma qqaren-d walli ur issin lɛadat wala lqrinat wala ḥetta zzabaniyat. Itemmal am nekk iga lɛada. Bismillah. Hadi Ṛebbi tabuṭayt. Hadi Jamila. Hadi lbrika. Hadi ukan nɛemmer nit. Awa iss ma tskart ɣilad a Dda Brahim. Awi-d imikk uggur d imikk n tisent, ad ak-imim lxir-a. Waxxa. Yalla, zayd. Allah, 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 Allah. Hada ggurn? Iya. Waxxa. Allah. Akka weddi ṣṣbeḥ Ṛebbi. Ɛumar ak-iḍherren a Dda Brahim usekkif-ad is t-igan neɣ uhu? Ad ak-ixelleṣ Ṛebbi s lxir. Hati zik ṣṣbeḥ in ca Allah. Tazzla. Cala rad as-tgad ɣ udwar. Ur sa sul tenna ḥḥa ifadden-inu. Akka ṣṣbeḥ Ṛebbi. Awa timensiwin. Ɣar wan d irukuden-a. Waxxa, akka ṣṣbeḥ Ṛebbi, waxxa. Wayna weddi iga-t usekkif. Sɛdiya, wa Sɛdiya. نعم يا بابا. صباح الخير يا بابا. صباح الخير يا يلي. كي عمرك؟ تسنفيت شوية؟ يا يلي، حتى يفادني لاباس كي شوية. زليغ سويغ كرا وسكيف يزران ضي ضي ضيام، أكي لاباس. أسكيف يزران؟ من ختي توفيت بابا؟ السنويت هم ضي ضي ضيام. أي هيا نك بابا يسكر تسول ورا والهم. يفكاك الخاطر اللي خسول ديك الشاي من سينس. ماخا بابا ماني غ جو تسفلت يس يلا كرا وسكيف يزران؟ وا تسنت وكان ا يلي. نكي كيغ ويات نيت. أينا س إنا ميدن أمنختن. هاتا ماضون ا يلي. أينا س اس نا ميدن إلا كيس وسافار، راد ت يسو. مقار ت السم. أي هيا نك بابا يسكر تكيك ورا والهم. Ma ddaw tlhit a waccad, ad ak ifk Ṛebbi abukḍ ɣ lɛaql. Imaln, hati ssnt izri ubukḍ. La ḥula wala quwwata illa billah. I Ṛebbi ma ism-nk iɣ yur tsamḥt, a wddi ur k ẓriɣ is ha lɛaql. Ism-i lbakur u lbakur-nsn. Hata wa lfqih n tmzgida ad d-idk ijmɛn bnadm ad. Awa ma dda nha ɣilad. Trwit-aɣ kullu lḥwayj-nɣ. Awa kkes-tn a sidi ad ak-tn ssirdɣ. Ur ak tssirt win-k. A srk qqlɣ akka i tssirt winu. Ukklɣ a wddi fllak Ṛebbi. Nna mi la ndda d nkk dar Dda Brahim, hati tsngarat-aɣ dit. Ad a wddi fllak isxt Ṛebbi. Awa dak nna d lillan dar Dda Brahim. Ay tmmalat nkki dar Dda Brahim. Qis ak hlkɣ lmnḍr ukan a ṭṭalb. Inna-ak ira d-ikk dar Dda Brahim. خديجة. نعم. خديجة. هاي، هاي. رزي. خشمت. بسم الله. هاي. أوف. مانيك تكيت؟ لاباس. لاباس. هيا غير سقسيك من الخير. إس تكوكمغ، زريغ د غيد، نيغ أكم د سليغ. أوا يوكات سم الهنا د الخير. إما بابا مانيك نيغا؟ تا غاك ور ام نيغ. يوي د بابا يو وخدام الجديد. وكان ينا يام يشاطر بهرة. ولكن يمكر ديدي نكي الدور اد، دار عند تينوت-ns. هانا تنافلت. إس را غينا تقابلت غواد يخشن، د غواد يشاطرن، د غواد ور يطاف العقل، أر كي غا يفتا وفولكي، يفتا مزي، تغامات ور توفيت لا غواد يشاطرن، ولا غواد يخشن، ولا غواد ينوفلن. والله ولتما ر وكان تغزانت. ماش واد ن الدور اد، يبين يي كيس إس يكا بنادم يشاطرن. إغ د يوي ربي يسيكل يي ن، ور ا ترارغ. عفاك م ولتما. والله بلا غي كان تسكرت. تسفرحت يي غيلا. أد ياوي ربي ما غ يلا الخير. آمين. الله يهنيك م تساعت اد. يا الله يسقسيك من الخير ولتما. بلغ سلامي بابا. السلام المعزان. آمين. وا يليس ن دا إبراهيم. وا يليس ن دا إبراهيم. ماد اك وا ينان ربي كيغ نكي يليس ن دا إبراهيم؟ هاتي يا وايور يلان غ يگنوان، سنت كولو إتران. د يات تفروخت ا سول يلان دار دا إبراهيم، ترواس أيور، سنت كولو مدن. د يا وسافار ا يلان غ وسكيف يزران، ور ت يسوي بلا داك إبراهيم. ار تصات. إني يي وكان ما تريت ليغ اي تقرات. وا لربي، يسهل لي ريغ خمي هدار با دي تفتي تيسي وامان. إيه. أوا إس تسويت نغد اد اك سول زايدغ؟ ما يا اد اغ تسكرت ا يليس ن دا إبراهيم؟ هاتي س ور ا تحشمت، وكار اد اك يكان، باش ا سول ور تساوالت س يستيس ن ميدن. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا، لا، تغزانتني. ما لي ريغ حتى نكي. أوا يلا. أوا ما تكا تموكريست اد غيلاد. وكلغ ا ودي فلاك ربي. إنا لله وإنا إليه راجعون. وجو د نكين ا يسيردن إجواين. أوا غصاد هيا غ نعدب. ما يكا غايا غيلاد يفي فلاغ أكال. أتا ودي ور يصبح ربي ولا تاغاراست نس. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. لا، لا، لا. Ar iyi-tmmalt ccṭarat n tmɣarin. Awɛdi nekki d imaha. La sidi, ar daɣ nferrej. Laḥmu ad men iskar? Imaṭlen? Zayd, zayd, ɣr-as. Ɣr-as neɣ ar tcrjmḍ. Hmu! Wa Hmu! Ackid ad ar imkli. Teɣrid-as? السلام عليكم. Ya sidi Ṛebbi. Hmu, manik nsa ak-tga twuri? Mac ur trmiḍ? Wa ya Dda Brahim, ḥra nniɣ bismillah, hayad rmiɣ. Zayd, zaywi. Ẓr ultma-k is aɣ tssnwa ka mannect-a. Ak ihdu Ṛebbi. Tṛbit lmliḥ a Dda Brahim. Tarwa-nnek ɣar ad ak-ten-yajj Ṛebbi. Iwa kiyyin a Hmu, lhdi tga tin Sidi Ṛebbi. Iya. Ar bda ttiriɣ a Hmu ad ak-iniɣ is dar-k yan tarwa neɣ d uhu. Awa ssaɛt-ad ma d-ittawi Ṛebbi ukwan a Dda Brahim. Zzeɣ ma d mmuten ifeqqiren ad ten-irḥem Ṛebbi, ad tfuɣ tamazirt kfeɣ-tt ɣar imudduten. Tamazirt a sexta, tamazirt a sexta. Aylliɣ isselkem lerzaq idarem. Wa max a Hmu ad ur twurrit s tmazirt-nnun, tẓert kra yelli-s n midden, ttahel sers. Max mect ak bedda iqaddan awkan tlit x tmizar? Wa ḥeqq Ṛebbi a Dda Brahim ar ihi tufit ar ukan s win i yemxetm ukristan. Wa hiya ad ak-nẓer kra n yat nit ɣ udewwar-a. Ur akk teḥtajat a Dda Brahim a yi-tẓert ḥetta kra n yat. Ad nirwas is umneɣ dark nit a Dda Brahim. Wa ma rad ak-iniɣ a Hmu. Wellah amc ad afeɣ ma k-yufen. Walaynni ad saqsaɣ tafruxt. Iɣ ukan tra ad awen-isɛed Sidi Ṛebbi. Ḥetta tigmi-ann-inu izeddar, hati tella ɣin texwa helli. Ra sers teftum, ra tezri tameɣra ɣid teftum s tgemmi. Ukan a isɛed Ṛebbi. iqan xatma. Wis nitsn 100 mlyun ad ilin tama nk. Wis nitsn ay afrux is kid iqan xatma. Wis nitsn 100 mlyun ad ilin tama nk. Awa is tẓrit illi-s n Dda Brahim lli s a ttinin middn a t ur a itthl? Awa hat ittahel sul. Awa ma rad am iniɣ a Ḥenna. Kra ɣ tfrxin ur a tn sul tfhmt. Zud nit Sɛdiya illi-s n Dda Brahim. Max mnck as yuf Blɛid Aɛeṭṭac alli ittahel? Ur ssnḥ ma t gis iɛjbn. Ur ak iṭṭaf max a ittzdeɣ, sul inna ak ixaṣṣa-t zzman. Larẓaq a tga luqt a ultma Faṭim. Ad aḥ d yawi Ṛebbi kra n larẓaq fulkinin. Sul a nn ur maṭln. Bllati ad lli zad ẓrɣ, ad ḥiydɣ lxḍrt ad i ṭṭajin, awiɣ-as ɣar afullu-s. Ad ẓrɣ hmu yad ma rad daɣ tini. Is sul dars kra n ccarat nɣ ad is as kmmlnt. Awa ma nzaq ṭṭaɣila iḥawel-iyi laẓ. Bismillah. Bismillah. Sɛdiya, manza lxḍrt? Nɣ d tudurt-in dgin? Ɛmmrɣ-n ṭṭajin-ad s lxḍrt. Lɛjb mani tkka laḥ-tt kullu-tt. Ḥaqqan izd afullu-s ad as-tt-iccan. Rad ukan tiɣẓint. Ẓriɣ zɣ unck ad ila. Hati ḥtta aman ttutnin. Ttuɣ-tn. Ad tn-d-awiɣ ɣilad nit? Ma s zad tqqlt. Hati zznctt tiremt bla aman. Waxxa, rad tn-d-awiɣ. Yalla, sayr. Had aman. Bismillah. Wak wak a Hemmu. Max alliɣ kullu tccit afullus ur gis tflt walu? Qidis ad txlit. Wah, man afullus ra icc unck ad lxḍrt iɣaman sul ɣ ṭṭajin, ma ra gis iskar? Wa ẓriɣ t alliɣ nn iffuɣ d imyan. Ɣikelli tffuɣt akmini daba. Max ur d tmaqqart ɣ usaray? Waxxa, hak sw aman. Bismillah. Allah, alḥemdulillah. Teswit? Iyyah a Ṛebbi, ṣafi. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. Wa Belɛid, wa Belɛid, ac turɣi? السلام عليكم. عليكم السلام. Aḥka meskin, ur ak sul tbayn. Ḥtta tameɣra ur ak gis tlit. Tameɣra? Iz is tuckit a gigi ttṣṣat? Tiwit kullu laxbar ma ijran. Ar iyi tzayat tiguḍiwin. Nekki s rad akk xux tamazirt. Wellah ay ameddakel, agi iqama lḥal uggar nek. Wa ṣaḥbi, ibadl-nk s uberrani, ḥcuma yak. Wellah ur tin gis icetta wakal. Awa issent ad ak ma d asent-teskart, sul ra kullu gis nttṣṣa teqbilt. A gis nttṣṣa teqbilt? Ya. Mli ma rad as-nskar waxxa iga lmut, ila t-nneɣ. Uhuy, ur ḥtajja ad ten-tneɣt. Ṣber fell-aɣ ɣar yamna ussan, ad tekk ɣ lmdint. Rad ak ma d asent-teskart, sul ad ak gis nɛawneɣ. Ay tɛawnt? Ya. Ya, tgit ameddakel-inu. Ḥra yad lli cukkeɣ ameddakel-nk. Huya wa tgit ameddakel-inu, wis ak ad ṣṣa. Yak llan imikk iqariden. Ay, nna trit a Lmeḥfuḍ illa. Bismillah. Sɛdiya? Hayyi ɣid, ack-id. Ɛla sslamt-nnek, turrit-d ɣ ssuq? Llah isellmk. Ur ta inwi kra n mannect-a? Uhu, ur ta, iɣama sul yan imik. Waxxa. Awa hayyi rad dduɣ a n-sendɣ yan imik, ad kkɣ imik iṭṭs, kud nna inwa tsemmat-it-id, yak? Waxxa, ɣar thnna. Allah, ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi, ihrukm kullu. Ḥtta ssuq tlla gis kra n tafukt. Awa ɣilad rad tẓrt a Hemmu manik ad skarn ifullusn iɣ reggwln lxeṭṭajin. Ad ak-mmalaɣ nekki tiḥraymiyin. Lḥemdullah, awa ɣilad iyyih. Ngadda nekki d ik a Hemmu, yat nnek s yat inu, ɣilad ayenna k-iɛjbn tlhut dis. Sɛdiya? Wa Sɛdiya! Nɛam a Hemmu, ixṣṣa-k kra? Wah, ur daɣ tessnwit mannect-a? Awa weddi lɛjeb, aylli ifka Ṛebbi hati tccit, iɣ trit wayad ukan tessnut. Wakka, wakka, ḥenna mani ɣ cciɣ nekki kra. Awa weddi la ḥawla wala quwwata illa billah. Ẓr mẓa ifassen kullu imink ɛemmren ukan sul s lidam. Ur tn akk tessirt, tgnt s ɣikan, acku isduhd ak iṭṭs. Allah, Allah. Iyyah, is iyi trurt xtalli amskar? Tebẓant a Sɛdiya, ṭṭajin ad cciɣ sul iga d imim. Allah, Allah. Atini ak is k isduhda iṭṭs. Awa hayyi ftiɣ ad salaɣ tamuri inu. Waxxa. Isduhda iṭṭs. Kidi nɛam. Aya tagmmi? Ur inna akk tuyt ma cttaɣ s tagant. Yak awa. Hiya nekk ad gablɣ tawuri n tgemmi-ad neɣ d ak bedda tabɛaɣ s tagant. Neɣ d nekk ur iṭṭafn lɛaql. Tant kullu temɣarin s irgazn awa ɣ amksa lxla. Yak? Iyyih. Awa lmuhim, hati baba-m ẓriɣ-t ɣ berra-ad, inna-yaɣ zraytn dari s tgemmi. Yak? Ya. La ḥawla wala quwwata illa billah. Ta baba-yad ur iṭṭaf lɛaql. Ar ka ittɛraḍ. Tanawen kra d as-ɛerḍeɣ. السلام عليكم. عليكم السلام، بلعيد. محفوظ. أيوا، بخير. بخير. لاباس. Is tkkit lmdint? Yak ur iyi ttut? Uhu, ur k ttuɣ. Imma is ujadn kra iqqarin? Awi-d awal, a gis nssiwel ɣer din, wa aynna trit tamẓt. Iwa ɣasen-d ukan kra lfayda ma ten-isnuffun. Ar kiɣ sul ssnen kra mad skaren. Izd is a gigi tṣṣat, hati lfayda illa ɣar ɣ tḥanut ɣi. Uhu a Belɛid, hati lfayda lli asen-d-iwiɣ, ur igi zund walli tessent. Hati ɣwad wanna t-iswan, ur a sul issen kra ma iskar. Ɣwanna waxxa, manik rad as-nsker? Ar t-najj ar kiɣ kullu d addan-ns dar Dda Brahim ɣ tgemmi-ns. Luqt nna ddan is ad d-agmen, tluḥt-as-t-in ɣ ubuqqal. Ɣiggi tnuṭfi. Awa xtanna waxxa. Taxtanna tufit. Ad am awseɣ. Uhu, tɣemmer. Nniɣ-am ad am awseɣ ur trit. La, jjit-n. Ahya-ta, ma yaɣ Lmeḥfuḍ? Hati nniḍ ur ẓriɣ ma t-yaɣen. Hat, hat teẓrit. Awa rwaḥ ad nẓer ma t-yaɣen. Yallah, yallah. Yallah. Inna ḥenna uli, sul. Ma k-yaɣen, ma k-yaɣen? Ma d ak-yeẓra Meḥfuḍ lliɣ ddart? Iskaẓ, iskaẓ ugaḥ. Inna. Yak labas? Ḥaqqan is yak imuns. Ayyih, awa ayyih, ɣass-a iga-d lɛid inu isref. Ay, kad fulkiɣ. Awggun n udem uqerniq. Allah bla is tagit mani ɣa tkessat. Ya, ɣikan rad skreɣ. Yak? Aywa, aywa. Zikri, zikri, zikri. Iɣ tennit naw, rad ak ɣersaɣ tiɣersi g umggerḍ. Ini ay amɣar, ra k-nseqsa. Daɣ ra yi-tseqsat. Yan zayd yan, mnck ad gan? Yan zayd yan? Nekk ad ur yehkuɣi. Aselham inu. Aselham ula nḍad. لا، لا، لا. يلا. رسول الله. Ur ssneɣ mani ɣad ittḥay Mesɛud inu amar g xta lɛewwadt-a. Ḥaqqan tiwallin ad. Walaynni gant mennawt. Ḥaqqan xta. أين العروسة؟ Uhu, ya Rebbi a sidi lfqih, hat ur igi lkerrusa ɣer as-t-id-neg. Hati tislit dinna. Mar ufiɣ ahli nthennu. Ad tfuɣ tigemmi-nu s lxir. Way! Subḥan Rebbi, hata ur d win as-nra-s-tsen. Man win nasa? Ay, dahna. Kawar iṣṣer. Ata ɣan takurt zund zund wanna kay mar. Iɣi marki ɣwanna tgga taɣwit, imarki ɣwanna tgga taɣwit.